No dan in ah ka neu, ka kum a tawm ngei a. Tun zong bang ka tangtawn nai sam kei hi. Pasian thu gen in ah, mun tuamtuam ah zin suk zin to in ka omna ah Pasian thu ka gen laitak Lai Siangtho sungate hel, Lai Siangtho a hilh bek hi lo in ah, a sungate ka hel nop lianlian ciangin ah, ka lem pawlkhat om a, khat veivei lem kul lo in ah, a lot ngah in ah ka cih om hi. Ka i cih et kik ciangin a lot ngah a ka cihte senpi za tham hi. Bang hang hiam cih leh, mipi mai-ah a Lai Siangtho khawng lem a muh pak loh khawng senpi lua hi. Hin, i lungsim sungah na na om khin tua pen i cih ziauziau theih pen, Pasian thupha na hi a, tua in ah zong nambat khatna ah ei a lot ngahsate a dingin i nuntakna lam hong lak meivak hi a, muibuan khin mahmah in ah, ei sungah na a sep khit teh a pualam ate zong tua dan a kihanthawn ahih manin ah, tua i Lai Siangtho lot ngah cih ziahziahte pen manpha hi. Topa in a hihte tungtawnin zong thupha hong pia lai ding a, a diakdiakin ah thupha a piaksa a kammal i lungsim sungah i guanna hangin ah, thupha, leitung thupha ahi a, kha thupha ahi zongin ah tampi i ngah ding hi. Kei mahmah in ah tha ngah ing ci a masa in hong pulak hi nuam ing. Tuni hi teng a kong lut toh ciangin ah hih limpha mu ing in ah, a tunga lim tawh a nuai-a lai teng tawh ka teng hih a tunga teng deuh a pongman teng ci mai ni. Hih pen idea hoih sa mahmah veng aw. Kua idea hia guai? Bang e? Mun Zomi maw? Aw. Hoih, hoih, hoih peuhmah hi mate. In limpha hi in ah, a makai khat lah hi buang mate, mi a ding a limpha hi in, Lai Siangtho zong, a Lai Siangtho tungtawn a nuntakna pen limpha ahihna, tua ciangin ah, a kammal mahmah zong tom ziau, kicing ziau mahmah hi. I Lai Siangtho bulphuh in ah, Late nambat 119, tang 9-na hi in ah, tua sungah, a diakdiakin ah khangno khat, ama gamtatna bangci bangin ah siangthosak thei ding ahi hiam? Nangma thu a zuihna tawh a siangthosak thei ding hi, ci-in ah Late nambat 119, tang 9-na ah mu thei hi hang. I thubulphuh pen ahi hi. I thubulphuh ahi zah khat in ah tuni, tua hih Late nambat 119 tang 9 pan a, khawk khat, hih tang 9-na pen khawk khat sung pan a hong kilakhia hi in ah, tua khawk khat sungah bang teng gen hiam? Hih sungin ah bang gen a, en bang sin ding hiam? Tua hi leh tuni tak a i thulu mate, a limpha i cih pen koici bangin ah, en zang thei ding. Lai Siangtho koici bangin ah, koi teng pan hong pai hi a, bangci danin kilam hiam cih tua a masa in ah, en khawm phot ding hi hang. Tua ciangin ah Pasian deihna om a leh zingah thai ah, a banin ah zom to in mate, i gen nop tuamtuamte zong gen to ding hi hang. Late nambat 119 tang 9 pen, Late nambat 119 bukpi a dingin ah khawk nihna ahi hi. A khawk khawk in ah Late nambat 119 pen a kiseh ngiat ahi hi. Khawk 20 le khawk nih pha hi. Ei a, Kawlpi EBC, Kalay District te bangzah pha hia le guai pawlpi? Pawlpi bangzah? 13 maw? Ei sang tam zaw ci ni. Late nambat 119 pen khawk 20 le khawk nih maw? Bang hang hiam cih leh Manglai alphabet bangzah om a le guai? 26 maw? Kawllai le 33. Zolai le 26 hi buang lo ve. Amah X khawng i neih loh pi e, en Zolai ah. Y khawng, F khawng e. Fiuh fiuh khawng i ci hang en F nei lo hi se. Ko mel mawk mate. Nei sa mah nge. I neih loh pawlkhat om ci ni. Tua hi in ah, ei a bel tua zah pha lo. Hebru te a pen 22 lian pha maw. 22 pha in ah A, B, C ci dan amau zong tua na kigual ci leng. A, a masa penpen maw, amau Aleph, Aleph ci in ah, tua in ah mal, tang giat nei le. Tang giat khempeuh pen A V V tawh kipan suk piltel. En le hang A V V, A V V, A V V maw. Tua ciangin ah, a khawng nihna pen tua i thubulphuh khawk pen hi in ah, B V V tawh kipan leuleu. Tua zong khawk khat mah hi in ah, tang giat mah om hi. Tua ciangin ah, a khawk nihna hi i thubulphuh a omna khawk hong man ciangin ah, khawk thumna a neu 17na pan hong kipan in ah, tua pen amau tawh C nei lo in ah, amau C tang a G, mate Gimel ci in ah tua hong pai hi. In tua kammal kim in ah khawkpi khat ta a uk ci mai ni in. Khawkpi khat ta pen tua kammal mal tawh a kipan suk ciatciat hi in ah, khawk khat ah tang giat ta om a, khawk 22 ahih manin ah, tang bangzah om ai ta? Tang 176, mate, man lua. Khawk 22, khawng khat ah tang giat ta. Hi in tua bangcia tua dan a hoih taka kilem sitset sese hiam? Bangcia alphabet teng kim takin omsak a, alphabet khat ciangin ah tang giat ta ngah sitset se hiam ci a hang lian bel a Lai Siangtho in hong gen kei in, ahi zongin ah Hebia siate in ah bang ci uh hiam cih leh, hih Lai Siangtho tang bukpi maw, 119 pen Pasian i thu vive a genna hi a, Pasian i thu pen kicing lua. Kawkban nading, pauban nading om lo. Hih ci zaw leh ci om ngiat lo. I nuntakna ading Pasian mi i suah theih nading, Jesu i zut theih nading, Pasian maipha i muh theih nading a kicing lua mahmah ahih manin ah, kicinna a lahna in hih alphabet 22 teng hong zang a, khat ciangin ah khawk khat, tang giat ta, tang giat ta, tua danin ah hong kilamsuk diudiau hi ci uh hi. Hoih peuhmah hi. Hebia lai nidangte na sin uh ciang zong thei nu cin ah, Lai Siangtho na muh ngei vua leh na na lem pong leu cin, et in en leng zong, hoih deuhdeuh peuhmah hi maw. In a thu bel gen vet lo ci ni, Pasian kammal hi in ah, Lai Siangtho bang hiam ci a hong genna vive, tua vive a hong gen ahi hi. Tuma kum 300 val lai in ah, Philip Henry a kici khat om ahi ve. Mikangte hi in ah, tua pa in ta pawlkhat nei. A tate pen nisim in ah hih tua Late nambat 119, mate, khawk khat ta nisim a simsak in ah, tusak in ah, lungngaisak den hi ci. Nisim a khawk nih ta hi, sorry. Ni khat khawk nih ta maw. Tua dan a tusak in ah lungngaisak den. Tua bang a hih saksak khit ciangin a tate in ah tua Lai Siangtho thei mahmah uh ahih manin Pasian thu thupi sa mahmah uh hi ci hi. Tua a tate sung panin ah kua kithei diak hiam cih leh Matthew Henry a kici pa maw. A diakin ah pastor hi in lai gelh siam mahmah hi in ah commentary, Lai Siangtho hilhcianna a gelh, tuma kum 300 val lai a kikhenkhia hi in ah, amah bel tua 1700 khit deuh a si hi in, ama sih ma a tua a hilhcianna a kikhenkhia tuni dong a a kizangzang ahi hi. Hoih mahmah le nuntakna khel takpi ahihna kimu thei hi. Tuma kum 200 lai khawng ahi kha tam maw. England gam ah, England gam i kei in ah, Germany gam Edinburgh, Edinburgh maw, Edinburgh i ci maw, Edinburgh khua ah Bishop a kici en bel pastor ciangin ah, George Wishart a kici khat om hi. Tua pa in ah Lai Siangtho hilh cih taka hilh, Lai Siangtho Pasian kammal ciah Lai Siangtho hilh in, pawlpi pen Lai Siangtho tawh kituak a kalsuan ding hi, mi khatpeuh in a ut banga pei ding hi kei ci a kipan, pawlpi a dinga thunei pen Lai Siangtho hi, pawlpi lutang Jesu Khazih hi ci a Lai Siangtho hoih taka a hilh leh Lai Siangtho tua zahta a thupi sak ding hi zenzen kei a ci mi tamsimte in ah ukna man lo nei hi ci dih zen uh in ah man uh hi. Man uh in ah mei tawh hal lup dingin ah khih Tua ciangah a nuai-ah a singsia zihziah uh, a tungah amah khau a khih. Tua ciangah a mei a cih ding uh hi ta. Aha, mei a tawh ding uh hi ta. Hi, meikuang le amah tua sungah si ding hi ta. Tua le amah thu a khen ding a tawpna penpen pa in ah bang ci hiam cih leh tua hi leh, tidan a kipiate a sih ding ciang maw a kidong zel thu mah maw. Tua hi leh tun a tawpna penpen dingin ah bang gen nuam na hi hiam? Bang hih hong hihsak leng ut na hiam? Ankuang khat hong pia ding ka hi uh hiam? Niangtui hai khat hong pia ding ka hi uh hiam? Bang hong hihsak leng ut na hi hiam? Ci a dot ciang un ah aman bang ci hiam cih leh, hehpihna tawh Late nambat 119 hong sak un ci. A aw koi ci hiam bel thei lo hi le. En zong sau sim ni num veng aw. A chorus hong la kila kik kik man kei le kilawm sang maw. Sa takpi uh. A sak uh le, a sak suksuk uh le, a laizang a tun ma un khawl dih vo, khawl dih vo guai ci-in ah. Tua George pen a khau phelin khah a kik uh hi ci le. A lasa teng zong kikhel zo uh maw. Tua hi in ah hih Pasian thu tuni in ah ei teng zong hong khel khin hi a, hong khel lailai ding Pasian thu hi in thupi mahmah le nang le kei a ding a hih Lai Siangtho sang a i a thupi zaw i neih, a manpha zaw i neih khat zong om lo hi cih tua zong kiphawksak nuam hi hang. Tun hong simsuk ning in ah, tua ciangin ah tawm khat ensuk suak ni hi hang. A vekin lo, a malmal in a kheh leng i hun hong sau lo kha leh mate, tawmcik khat hih phot zen ni in ah, tuni ciang phot ni in ah, a zi na thai zong to leng maw. Khangno khat in maw, khangno teng na kun lam sim maw le guai. Khangno te. Kum 10 kum 3 na phak nak vua le khangno a kici ahi maw. A tungsiah khempeuh zong khangno hi. Lungdam ei le, na kikei bo le. Tua hi le. Ka nuntakna, ai, na nuntakna koi cih le te siangtho ding hi na ci a. Na ngaihsun ding hiam? Mi pawlkhatte in vak vet lo ding, mate, sang bek kah ding, ciah pah ding, tua hi leh nang pen siangtho ding, Pasian maipha mu ding, sia lo ding ci khawng maw. Lawm le gualte tawh kithuah lo ding a ci khawng om. Ai kei le lai bekbek sim tentan ding ci khan sungah kikalh khum thapai khawng om. Mate, tua hi in ah, mihingte in ah i siangtho nading, i siat loh nading, a siangtho nuntakna nei a, khangno sia khat i suah loh nading in ah, lampi tuamtuam kizong in tua lampi tuamtuam kitawn kei hi. Tua ciangin ah leitung, hih nitumna lam gamte bang hi leh, amate, amau a nuntakna uah khangno khat hong suah uh teh, hero ci-in ah, a etteh ding uh, a cin ding uh, thupi a sak uh khat ta teel pian uh ahi ve, khat le nih ta maw. Tua hi in ah, bang kidotpite na nei uh hiam cih leh, na hero kua hiam? Mate, nang bawlung uk bang na hih leh, nang Ronaldo maw, nang Messi hi zel ahi maw. Kua deih zaw zong kici nawn lo, Ronaldo or Messi hi nong ahi leh, tom mahmah nong zen mate. Khat bang Messi ci khai ciangah tuk bak khat a ngah hi maw. England a te bang bel kilai ciatciat ve maw, bai TV a ka muh maw. A phual a bel pai ngei keng in ah. Amau team te khawng in lel cih khawng mate. A team te uh le a team te uh, amau a guptuak om in ah, tua a guptuakte uh kimual ma khawng a, a fan te uh kilai ciatciat uh ahi ve. Kiheh lo, a hiang kilai ciatciat uh. Nuihza huai peuhmah hi. Tua hi in ah, khangnote in ah, a huam in bel hero a kinei tek maw. In ahi zongin ah tuni in ah hih tengah bang gen nuam masa hiam cih leh, khangno khat, hero hoih taktak i neih theih nading mate, nuntakna man nei a, makai hoih, ahih kei leh hero hoih taktak i neih theih nading in ah, a masa penpen in ah bang kisam hiam? Khangno khat in ama gamtatna, ama nuntakna bangci bangin siangthosak thei ding ahi hiam? Koici kep thei ding hiam? Koici bit suak thei ding hiam? Na ngaihsun ngiau hiam? Koici leng kei bit suak thei ding? Nangma thu a zuihna tawh a siangthosak thei ding hi, ci maw. Nangma thu a zuihna tawh a siangthosak thei ding. Nangma a cih pen kua hiam le kua hi tengah? Pasian. Pasian thu a zuihna tawh bangci ding, bangci cia le? Siangthosak thei ding. Ken ka nuntakna pen a siangtho in koici kep thei ding? Lawm hoih lo, gual hoih lote lak panin ah ka nuntakna ken a siangtho a koici kep thei ding? Leitung hi zahta siat cih taka sia, guih thei kham thei siat tam cih taka tam, mate, khangno khempeuh phial a siat kim lai. A huam in ah a gen uh teh Kawlgam ah khangnote za ah 80 bang, za 85 bang sia hi. A guih thei kham thei hi hi, ci-in ah tu laitak a huam in ciamteh uh hi. Tua zah dongah a kisiatna sungah a nungta keukeu nang le kei koici bangin ah i nuntakna kem thei ding, a siangtho in ah zang thei ding hiam? Nangma thu, Pasian thu zuihna ci, theihna ci a guai. Lotngahna ci a? Ahi hang lotngah lopi in koici zuih thei ding? Theih lopi in ah koici zuih thei ding? Theihna pen a masa, lotngahna a masa hi a, tua khit ciangin ah zuihna in ah nungzuih ding. I zuih nop leh i theih masak kul, i theih nop leh i sin, i sim, i zak masak kul ding. Tua hi in ah nangma thu a zuihna tawh a siangthosak thei ding hi, ci. Hih tah kammal tawh cik khat en to suak leng maw. Siangtho a cih bang hi hiam le kua? Kisil sitset maw? Zu ne lo in ah, za tet lo, kun za ne lo. Tua maw siangtho? Bang ai tawh siangtho ci? Kuan thei. A tamzaw ten lo, zu ne lote, khaini muam lote khawng mate, sahdah, bang hi pakai le tua ki, kun za hi lo. Kun pawng, kun pawng a hai lote khawng. Nunga ka khualzinnate maw, numeite. A hau vomsak neunau in ah. Bang hang hiam cih leh ci. A hau a vomna dia kun pawng namdan maw nek nei uh ei ve. A ha a kangte pen khuavalte ci. Khuavalte pen a ha kang hi ci. Tua hi ciangin numei khempeuh a hau vomsak neunau in. Ko a kang deih ngel mah hi ve ong ci kei a. Tua hi in kun pawng nek lohna khawng, zu dawn lohna cih khawng, siangthona ei, amah siangtho ei, amah gina ei, amah thupi ei ci. Siangthona pen en tua tawh teh pian hiam? Pasal khat hong pai in a sam kihiat vetvat, kihiat satsat mate. Kal khat a man ding hi pah lian maw, gel sah khia mahmah hi ciang. Siangtho kici maw le tuate? Siangthona, siangtho, Lai Siangtho siangtho a cih bang hiam? Siangtho a cih i a khiatna in a bang hiam cih leh, kituam koih, ahih kei leh kikhenkhia cihna hi. Pasian siangtho i cih ciangin ah, Pasian pen a siangtho lo khempeuh, a nin khempeuh bek tham lo a, a dang khempeuh pan a kikhenkhia cihna hi. A kibawlna khempeuh tawh kibang lo in ah, a bawlpa amah kikhenkhia, a kibawlte tawh kibang thei lo, amah kikhenkhia, tua pen Pasian siangthona. Mawhna a om ma lima Pasian pen siangtho hi khin. En bel mawhna a om bek ciang siangthona om sa hi maw? Tua hi lo. Mawhna a om ma a Pasian pen a siangtho hi khin. Koici banga a siangtho? Pasian pen a bawlsa vantung mite a kipan, a bawlsa leitung vantung a kipan, a bawlsa nate pana kikhenkhia, amah pen a tuam ngiat. Tua hi in ah, tua hangah Pasian pen a tawntunga a siangtho, a tawntunga siangtho lai ding tua ahi hi. Tua pen Pasian i siangthona ahi hi. Tua hi leh mihingte i siangthona hi leh Pasian dan in ah ei na khempeuh panin i kikhenkhia thei hia? Kikhenkhia thei lo. Piansak mi ahi a, vantung mi hi zongin, leitung vantung hi zongin, a kipiangsak na dangte panin ah i kikhenkhia thei hia? Kikhenkhia thei lo. Tua hi leh ei siangthona cih pen bang ahi ta? Hih tengah kammal kizang sese pen in ah bang hiam cih leh, zakhah ci sese in ah, kei zong ka neu lai-a ka laibute ka tentang ka khua ka laibute ka et ciangin a Hebrew kam khawng la, Greek kam khawng na om thei zanzan ahi cia tua hangah a ciamteh i om khak leh ci kong heng zakhah maw, ZAKAH maw, zakhah ci-in ah tua pen a khiatna in ah bang hiam cih leh kek seu lo, bit. Nungakte bang ahih leh Pasian in a bawl dan a om suak bit cihna. Pasalte zong tua dan mah bit cihna. Kek seu lo, nin, bang lo, mawhna, Pasian deih lohnate belh lo. Mate, tua pen siangtho i cih pen hi. A huam in bel mihingte bel mawh nei sa suak vive hi hangin ah, a kek seu bang vive bel i hi i ve. Ahi hang tua pen ei i theih ma i luahsuk hi ngiat in ah, ei cih theih zong om lo ci ni. Ei cih theih pen ei i khankhiat a kipan in ah, i hih theihna tangtang, mate, i hih theihna tangtang a i siangtho ding a thupina i tangah mu thei hiam? Tua hi siangtho cih pen, Pasian a ding hi leh a diakdiak in ah kikhenkhia, tuam, kituam koih cihna hi a, mihing a ding in ah zong bel tua mah bel hi in, ahi zongin tua zah khat in ah a khiatna khat in ah kek seu lo, buah bang lo, ahi bang a original dan a om suak cihna ahi hi. Tua hi leh en hih a diak in ah hih tawh kisai tawmcik a ultungsak lehang, tangvalpa in, nungaknu in a siangthona, a original na pen koici bangin ah kemsuak thei ding hiam cih leh, innkhan sungah kikalhkhup tentan tawh a siangtho thei ding hi tuan lo hi. Tuhun ciangin ah nidang a om lo, ko tangval lai khawng a om lo, hihte khawng om ahi ve, mate. Om in ah, pawlkhatte bang vak nuam nawn lo, kikaikhia hi ta ngiat, mate. A bil pan a kai, a nung in kaikhia ngiat, pai kimawl ci maw. Ko neu lai khawng pen kimawl lua kisa, inn mai vive a ki-om in ah, bil pan a kikai in, inn sung kilutpih ahi ve, pai tung. Tuhun ciang a te pen bang, pai pusuak, kimawl hi kei, mate. Pawlkhatte a ding a pen khan sawm khinkhian in sia lo mahmah uh. Siat theihna hi, Kawlpi a om hi napi amau pen New York khuasung khawng, San Francisco khawng a om kei. Siat theihna tuamtuam. Leitung level a siat. Hoihna ciang a pen kuama siat mit zong ban lo. Siamnate zong ban lo. Hauhnate zong ban lo. A yang siatna ciang a leitung level. Se. World level kici nong hi lo hiam maw? Kitua ci. Khan sung a om hi diat sia. Inn mai a pai, sangkah, mate. Siatna vive hi. Tua hi a pualam panin kuamah kicontrol thei lo a, i kicontrol theih nading, i siangtho theih nadingin ah a thupi penpen in i sung pana kilamna, i sung pana i kidalna, i kikhalna, Pasian thu ki-uksak a, Pasian thu banga kalsuanna, tua in hong siangthosak hi ci-in ah mu thei hi hang. Tuni tak a ban tampi tak gensuk nawn kei ni in ah, i paktat mahmah khat ahi Joseph thu tawmcik khat gen leng uh ni. Joseph, Lai Siangtho sungah Joseph min nei bel tam sim in ah, nga sang tamzaw in ah. Ahi zong tua teng laka a minthang penpen pen Jakob tapa Joseph ahi. Topa Jesu i a papa Joseph nangawn sang zong minthang zaw phial sa in, Joseph. Aman sanggam bangzah nei ta guai? 15 e. 11 maw. Sanggam 11 nei in ah, a nu kibatpih sanggam e le bangzah nei? mate, a min bang ahi ta? Benjamin. Benjamin i u ahi. Jacob a pu kiangah galtai in ah kum 20 sung va om hi. Tua kum 20 a omna sungah a masa kum 7 a bei ciangin ah Leah tawh kiteng ci ni, aman bel Rachel a la hi in ah, a hiang a zingsang cianga mitphial kilak hi cia, a zingsang cianga a unu na hi, Leah na hi. Tua cianga amah zong a pu kiang va pai pah vingveng, lungkim lo. Ba i them ci lia. A pu in zong ko ngeina tua dan om lo ci, tua cia man zong bat la, a naunu bat la maw. La in ah a taktak a nih vei pawi a bawl hi uh hi ve maw. Amau pawi a bawl ciang maw, gal khat ta a sawt hi in ah nih vei a bawl ding. Nih vei bawl ci ni in ah, bat la kei le bel nih vei a bawl kul ding, a hiang tua khat vei a bawlna sungah a nih vua, buy one get one han. Tua dan pian khat ahi in ah, a nih vua. In a ute sawt sawt ci ni, a tawpna ah Joseph a sawt hi. Joseph kum 6 a phak in ah a pa Jacob in a innkuanpih teng khempeuh tawh a pu kiang panin ah a gam uh Canaan gam zuatpih kik hi. Tua zawh kum 11 Canaan gam ah kum 11 tang khawng a om khit ciangin ah Joseph hong tangval no ta hi. Kum 17 khawng pha in ah a ute i tuucinna gam sunga paipaina vua zui thei ta hi. A ute gam sungah ut ut va om uh hi ding ven zong khel sim pian uh hi ding ve. Inn a ciah ciang maw Joseph in a pa kiang khia pahpah ci ve. A ute hoih lohna teng a pa tungah khia hi ci. Tua hi ciah a ute in amah pakta lo hi ci. Hong khiakhiate i pakta hi a bawh. Kamlawt. Kamlawtte pen i vak kikte kitonpih nuam nawn lo ahi ve. Vak in a an, vak in a moh ne sim, kuamah gen lo ding ci napi. Inn tun ciang a, ko tuni moh ne lo ci sese. Kamlawtte pen kideih khol lo hi maw. Ahi hang Joseph i kamlawt dan a hoih hi. A ute a hoih lo a gamta uh ahih ciang maw. A hoih a gamta uh hi lo, a hoih lo a gamta ahih ciang tua teng a hoih nading uh a pa'n tai leh ci hi ni ve. A pa kiangah a gen, a ko ahi hi. In tua dan a hong khangto, tua leh ni khat mang hong man in a, a mang a bang mu hiam cih leh, buhlong, mate, buhphalte a kihen buhlong. Tuate om zihziah in a, amau unau in a buhlom khat ta nei uh hi. Tua leh ama thakhat thu a dingto letlai ci. A dinto ciangin a ute buhlom teng 11, buhlom 11 zong ding ngeingai un, tua ciangin ama buhlom mai kun seu hi. Nang pa a sawt lo a khatvei mang man leuleu. Tua mang a, i maw ka mang a maw ci le, ei bang e. I maw ka mang a maw. Aksi 11te ka mai ah kun hi ve. Tuate bek zong hi lo, ni le kha zong kun lai ci. A kiangah a pa'n mawk pahpah kei sin nang pa. Nang mai-ah kei na nu nangawn hong kun ding sa na hia? Pau nawn kei o. Ahi hang tua teng a cih khit teh a pa in a Joseph i mang teng a lungsim sungah kem khinkhian hi. Kum 17 hong phak khit deuh ciangin a pa in ni khat bang ci hiam cih leh, a ute tonpih nawn lo kei mawk uh hi ding ven a, a pa lah a lungnuam tuan sam lo ahih ciangin a, bangbang hi leh na ute kiang va pai inla, a nek theih tuamtuam dingte uh va puak inla, a ci uh dam hiam, bangbang a ci uh hiam, va en inla thu hong puak kik in ci hi. David a pa in a ute kiangah a sawl tawh kibang lian ahi. David zong a pa in a bang ci hiam cih leh, David aw, na ute kiang va pai inla, bangbang a ci uh hiam va en inla, thu hong puak kik in ci. Aw leh ci pah, Joseph in zong aw leh ci pah lian. David in zong aw leh ci. A zing ciang zingsang lo in a pai pah ci. A thuman dan uh kibang lanlan kei hi. A pa un zong a sawl dan kibang. A sanggamte a lunghihmawhna uh zong kibang. Tua a Pa uh thu manga hong kalsuan khiatlianna uh pen Pasian thupha piakna taktak a kipatna hong suak tuak hi. Tua le Joseph tua dan a pai. A tomin gen leng a ute in ah, mangmanpa, mangmanpa ci. Man uh dum sungah khia, thah sawm. A tawpna ah i thah zezen sangin ah, a sum suak ding, suak hengte zuak ni ci. Zuak uh, Ishmael ten lei, sumbawl ten Egypt ah paipih suk hi. Egypt ah tun ciangin ah salte kizuakna kigualsak temtam kei dan uh hi maw. A video na mu ngeu hiam ah? A video te zang man na ciang khat om na kidawm pawlkhat maw. A tha khawng uh a gap theithei mah le. In, mi cidam le cidam lo pen a te lo te a tampi tak a hau tawh zong kisai mahmah dan ahi ve. Tua ahih ciangin pheksa kam ka sak lian a ha kim hiam? Mate. A tung lam a nuai lam en ei pa hoih mawk hi. A ban khawng mate, a kawng khawng teh cih dan mate. Limci pian mai. Potiphar in hong lei, hong ciahpih. Potiphar khut sungah kum bangzah sal a om hiam thei lian lo hi ve. Sal a a kizuak a amah kum 10 kum 7 a pha khin deuh ci leng maw. Egypt gam ah kumpi lianpen nihna a suah in amah kum 30 ci leng. Kum 13 sung sal a om le thong, a thong kiat zong kum 2 sang tawm zaw lo maw. In tua sung teng ci ni. In Potiphar inn sungah a om ciangin ama hangin a pu inn ah thupha ngah hi ci. Pasian in tua Potiphar pen Joseph hangin thupha pia in ah hau semsem hi. Tun i gen ngam taktak gen ni hia. Tua teng pen Piancil a lian 37na ah kimu thei hi. Piancil a lian 38 i sim ciangin Joseph bang ci tam maw ci-a i et toh leh Joseph thu peuhmah hong suak nawn dildel lo. Mual khum kei mawk e. Judah hong pai lenglang hi. A Judah i ginatna hong gen tam maw ci, Joseph pen hih tengah 37na ah ginna lua mate. A mel zong hoih, a tha zong hoih ci-a Lai Siangtho in om tektek maw. A mel zong hoih, a tha zong hoih, Pasian in ompih, thupha pia, ama hangah a pu nangawn a nasepih teng khempeuh thupha ngah. Tua leh a upa Judah en dih ni, a lian 38. Judah pen tuucing a a om laitakin ah, a gal a khua ah a gilkial ahih manin a pai hi ci. An duh hi lo ahi maw, duh dang a nei hi. Tua leh a va pai leh khuanawl ah numei kizuak khat mu. Hoih ta ngei ei ci. Ngei ngai kei. Hoih ta ngei ei ci. A tu takah numei kizuak pen numei kizuak na hi lo, numei kizuak kineih na hi a. A man zong sum zong na nei tuan lo ei ciangin a van neih sun teng pong hi lai deuh ei. Tua dan nong miu hia guai. Sum na nei ta dih lo. Hong tan kik ning ci nong in a sawt lo a keel no khat tawh va tan nong ahi. Mawh cih takah mawh. A mawhna tavuan la nuam lo hi lai. A luppih nu gai. Tua pen a theihtheih le a monu na hi. Laisai. Mote khawng tawh kisempi zong thubaih tuak lo hi. Tua le bangci hiam cih leh a monu na hi in, kua ka gai hiam ci-a suang tawh a kiden lup sawm, thu a kikhen sawm ciangin ka gaipihpa hih vante nei hi ci. A vante lah amah na hi maw, nu e, ka monu aw, nang kei sang citak zaw, thuman zaw ci. Tua ciangin ah a thu in la mai hi. Tua pen Piancil lian 38na kimu thei. Piancil lian 39 i tun ciangin ah bang ci leuleu hiam cih leh Joseph pen ci leuleu ahi ve. Tua bang ci themthum. Joseph thu hong gen, Joseph na gina. Judah thu hong gen, na gina lo. Tua ciangin Joseph hong gen leuleu, na gina leuleu. Tua le a lian 39na bang kigen ta hiam cih leh Joseph pen a pu inn sungah kum tam sim ta. A pu inn muang lua, na khempeuh a, a zi lo nga a ap hi ci. Tua ciangin aman zong na khempeuh van, Potiphar in a an nek ding lian lo ngal a dang khempeuh Joseph ap hi. Tua le khat vei khualzin ci ni, a tomin lian to le. Khualzin cianga a tua ma lama zong, a khualzin ma a zong Potiphar zi in a en simsim ahi. Mitheng a na piapia e. Pathian pau khawng pana mate, Joseph kisil khawng a na en simsim ahi. Cil khawng a vakvak maw. A pu om loh pekpek cianga lawmnu zong kuat sen dih ve. Sam, Joseph, paisin, banga tonu, zen, banga tonu. Hong pai. Bang hih ding, hong hih. Ye ga ke. Ka phuah tawm hi lo i maw guai. Ai sa ko sung au mai maw. Hong luppih ci nia ding. Sikha lau ai ciang lo a la sam maw le guai. Hi lo. Zing tung lam khawng hih tua kai. Bang hang hiam cih leh amah nasep teng a sem a kuan hi ci tua laitakin ah. Joseph in bang ci lian hiam cih leh, ka Pasian mai-ah hih banga siatna koici bangin ah hih thei peuhmah ding ka hiam? Tua pen siatna ahih lam a man koi pan thei hi ta? Kuan hi lai ta? A pa zong hoih lo khol lo lel ci leng maw. Pasian hehpihna hang vite a teelna ngah ka dih sang hi. A man a pa tung pan ahi zongin ah, a pu tung pan ahi zongin ah, thu tampi tak na na sin hi dih leh. A sia le a pha hoih takin na na khen thei. Pasian deih le Pasian deih loh, Pasian it le Pasian muhdah na na khen thei siseh. Tua ahih ciangin hih pen Pasian deih loh hi cih thei ahih ciangin, a lungsim sungah Pasian thu na om khin ahih ciangin, bangci thei lian hiam cih leh, ka Pasian mai-ah hih banga siatna koici sep theih peuhmah ding ka hiam? Tanglai-a sila le tote kizopna a thei ngei khol lo i om a le tawm khat hong gen leng. Tanglai-a sila i te, to i cihte pen tu laitaka nasem neite le nasemte tawh kibang lo hi. Tu laitakin ah gentehna bang Miss Ciang in ah ci ni, kongkhak hong bawlsak maw ci-in lettamate cia lai ve sam ci ni. Lettamate sam in ah hong pai uh in ah amah ading na sepsak mah, sun thapai sem mah uh. Ahi hang nitak ciang a ni thau lai in ah cia uh ahi. Amau pen siam ah Miss Ciang i silate hi lo. A na a sepsak sum thalawh a kuan ahi. Sila i cihte pen bang hiam cih leh, sum thalawh cih bang hi lo, thaman a kici ngah lo. A pute uh van neihsa dan. Bawng lo khawng na mu ngei hiam? Khut hong lam pak sim maw le bawng lo khawng mu ngei teng. Tam sim ei mate. Bawngte ni tha na pia uh hiam? Hong dek ngei uh hiam? Tutung ka ni sa peuhmah in ni tha 20,000 na 50,000 pia dih deng ci uh hiam? Hong ci lo hi. Na lung a kim kei leh bangci sat. Hehpihhuai na sak a leh tui pia maw, an pia maw, mate. A taw na suih nop leh sui, ahi na. A tung na tuan nop leh tuang. Na inn pualam na paisak nop leh pai, na kai kik nop leh kai. Tua dan lian ahi, tanglai a silate. Tua hi a pute uh thu a kam khat kam nih uh pen nial khuan om vet lo. Nial le uh a pute a git loh leh sat lum ding hi ziam. Nuam in om hi a kisat lum leh. Rome-te hun sung bang, Persia-te tua Daniel-te hun lai khawng ciangciang a kipan bang hi leh maw. Sila gitna lote pen, ahih kei leh sila thumang lo, a deih nawn lote uh ci mai ni. A heh suak, a heh uh a suaksak mahmah silate khawng pen singlamteh tung khawng khai lum uh hi. Tua hi Joseph-te hun lai tua singlamteh tung kikhai lian bel om nai kei leh kilawm in ahi hang a kisat lum thei hi. Tua hi tuni tangah a to nuam ahi hi. A cih khempeuh a nial theih nading khuan a om vet lo. Tua hi ciangin kei ci ngaihsut teh mang mai ni zong Pasian a maisak mai tam ka cihna dektak khat om ahi hang maisak tuan sam hi. No bang hi lo cin bang na ci uh diam thei lo hi, tangval note maw. Kei bang hi leng Topa tua bel hong theihsiam lel ni teh. Na le mu tawh om mai ni. Ci ding pai. Ci kha mai ding. Tua bel Joseph na thei lo hi lo, nial le kithat thei ding cih thei. Ahi hang ka si zongin, hong kithat, hong kisatlum zongin, hih siatna ka Topa mai-ah, ka Pasian mai-ah hih siatna bawl kei ning ei, ci-a khentatna nei. Amen. A tomin gen leng a zit na kaisuk lo ci mai ni. Zit nei khempeuh in na lawng pak suk. Joseph in a zit na kaisuk lo hi. A zit na kaisuk lo ahih manin tua le bang phattuamna om a le. Joseph thakhat thu in ah, a pi in thupi sa lo mahmah in ah, bia pah kei maw? Lo. Thupi a sa hia? A lungsim tawng a bel thupi sa ven cin a hiang a, kiko khia suasua kei lo maw? Aw pai la, pai la. Ko kei kei dan ahi ve. Joseph in hong buan sawm ei ci kei maw te, ko kei kei. A muh deuh huai hi ve. Ngaihsun pak leu te ama zol gige pen. Joseph in a zit na kaisuk. A zit a kaisuk lohna hang Pasian thakhat thu in thupha buaksuk pah zenzen lo. Tua ama i dinmun sanga a niam zaw lai khat a tung zaw sawm. Na ve koi teng tung ahi ta tua khit teh. Thong sungah tung. Thong kia ngeite thei ding ve cin. Ni khat ni nih zong nuam lo ahi. Ci ahi. Nai lang khawng bel kia ngei sam hi. Tua zong nuam tuan kei. Amah pen bangtan a na kia khin i a hiam i thei lo i ve. Tua thong sungah mang khiatsak hi ven maw? Mang a khiatsak khit teh tua khat pa in ah a nasep ngah kik in kumpipa i lenggah, tua kumpipa hai sungah lenggah zu a bun kik khai ve. Tua pa in ah Joseph kum 2 sung mangngilh hi, ci lai lai. Tua kum 2 ma bangtan bei khin hiam thei lo hi maw? Kum 2 sung mangngilh hi lai. Tua hi ciah thong sungah kum tampi om mate, haksa mahmah ding. Bang ciah tua lai na hih suk ziau le maw? Potiphar inn sungah ka giltui kilkel lel mah ni ve. A hun hun a zong lem na ciang khat om kha lel mah ni ve. A ci kha diam? Na cih loh ni ve. Ka sih leh zong si zaw vang a ci ni ve. Mate, si zaw vang. Tua hi in ah, a zit a na kaihsuk lohna hangin ah, a tua hun le a tua khit hun, kum 3, kum 2, kum 3 en to le siatna vive tung zaw sawm hi. Ahi hang i vekpi theih mah bangin ah, kumpipa i mang hong khiat ciangin ah, a lian pen khat hong suak hi. Tua tawh i Lai Siangtho man lo ahi. I Lai Siangtho hong pai toto in bang ci hiam cih leh, Piancil a lian 48na i tun toh teh, Pasian, Jakob in a tate thupha hong pia hi. Thupha hong pia, bantaka thupha hong pia hi in ah, tua thupha hong piakna ah Judah hun hong tun teh, Judah, nang pen Israel-te i humpi, Judah humpi, kumpi ding. Judah khang panin ah hih kumpi ciangkhut kitalawi lo ding hi. A bang cia Joseph na teel lo? Bang cia Judah teel? A Judah pen Piancil a lian 38na i et ciangin a monu tawh a na om khialkhal pa hi ve leh. Mate. Inn sung hi lo lai, numei kizuak dan khat a om ci. Koi teng khawng kisem piau hiam thei kha. A tua pa in ah thupha ngah bilbel. A Joseph pen bel kihamsiat sam lo. Ama hanga thupha tampi tak om ci ni a nungsan ah. Ahi zong hih Piancil a lian 37 panin ah a tawp dong leh Tuni dong i et ciangin ah bang na hi mawk hiam cih leh, tua a gina het lo Judah, bangbang hi ta leh Pasian in amah a teel ahih manin ah Judah khang panin ah kuang piang hi ta guai? David. David khang pan kuang piang? Topa Jesu. Topa Jesu hangin ah ei bangci piangthak, nang le kei tuni hi ta tu zihziah thei i ve leh. Hih zahta a leitung bup in thupha a ngah theih nadinga Judah pan a hong kipan. Tua le tua Judah pen koici bang hiam cih leh a gina het lo khat na hi a, a sanggampa, a gina mahmah a sanggampa i a zi kaihsuk lohna hanga kialpi a tun cianga mi khempeuh a sih loh nadinga Pasian mizat a na hi ve leh. Amen. A tua hun le a tua hun en leng, hih zahta thuman tentanna, hih zahta siangtho tentanna, bang phattuamna om a le i cih nop hun om kha thei mah ding hi. Ahi hang tua zawh a hun sawt deuh i et ciangin ah, aw, phattuamna na om mah ei. Joseph in ah Pharaoh kumpipa nuai-ah Egypt gamah a lian pen ngah ei ci. A siangthona hangin phattuamna om hiam? Om mah ei. Ahi hang tua bek hi lo in ah Joseph i siangthona hangin a sanggampa si lo a, a sanggampa a kihonkhia thei hong suak a, tua hangin ah tuni dongin ah siangthona i a gah a ne kha hi ve leh. Tua hi kei leh dawimangpa in ah Eva khang a kipan, Abel le Kaina khang a kipan, Noah te khang a kipan, leitung mi khempeuh a vek a a siatsak sawm den ahi hi. Tua hi in tua Potiphar zi i ze-etna pen ama ngaihsutna bel, ama ci le sa lunggulhna a ngaihsutna ahi hang, dawimangpa nasepna pi khat na hi a, tua lian in ah Joseph in a zi na kaisuk hi leh, kaisuk kaito, kaisuk kaito in na om hi leh, tua gupkhiatna tawh kisai, mate, Pasian i planning, mihing lam bang pai sian leh a kisem ang ding dan ahi ta ve leh. Tua hi in tuni in ah khangnote siangthona, bang hangin ah siangthona Pasian hih zahta thupi sa mawk hiam? Tu le tu a ding zong hi mah hi. Tu zawh kum 1 a ding zong hi. Tu zawh kum 10 a ding zong hi a. Tua na siangthona uh maw, nungakte tua na cih tentanna uh. Pau zong kul kei lel ve aw maw. Tua na cih tentanna uh maw, na thuak tentanna uh, na kikhal tentanna uh, na siangtho tentanna un tu zawh kum 100 ah, tu zawh kum 1000 ah thupha tampi tak a na bawl na mel thei lo hi. Pasian in thei. Pasian in ah ahi khempeuh a bawlna sungah a thupi penpen mate a paipi bang hiam ci a man nak theih nuai ciangin ah siangthona pen a na ultongsak mahmah, a na thupisak mahmah ahi hi. Thuciam Thak sungah piangthakte a ding siangthona hong genna tampi tak om, tuate zong Pasian deihna om leh zing le thai a gen to lai ni. Ahi zong tuni in ah bang tawh i thu panin ah khup nuam photphot i hi hiam cih leh, khangno khat in, keimah in, na min uh na na lo leu cin maw, na min uh na na lo ciat lo guai. Keimah, na min uh na lo vo, Lian Muan Kim in, khangno keimah in ka gamtatna, ka nuntakna bangci bangin siangthosak thei ding ka hiam? Topa thu, Lai Siangtho hong gen bangin ka zuihna tawh ka siangthona ka kem thei hi. Lungdam ei, tua na kep tentan maw, na lungsim in ut kha mah in ci, na ci na san deih kha thei, duh kha thei, ut kha thei mah in ci. Tua na kep tentan pen in ah nung ciangin ah thupha, kama sim zawh loh, mit tawh zong sim zawh loh maw, kama gen zawh loh thupha na na bawl ding a, mi tampi takte a dingin ah zong thupha hi in, Pasian minthanna, Pasian pahpahna piang ding hi ci-in tuni tua teng tawh a kihanthawn hi ni. Topa in tan ciat ding hong sak ta hen. Amen.